Ring kawéntenan bunga KUR sané katedunang, LPD ring Bali kajantenan kantun prasida ngarepin pesaing. Wiwilanipun santukan LPD kasokong antuk krama désa. Sakadi punika kabaosang Ketua Badan Kerjasama Lembaga Perkreditan Desa, BKS LPD Bali, I Nyoman Cendikiawan. Ketua Badan Kerjasama Lembaga Perkreditan Desa, BKS LPD Bali, Nyoman Cendikiawan maosang, LPD ring Bali jagi setata prasida ngicén ayayan pinih becik ring kawéntenan bank sané nanjang KUR antuk bunga 7%. Napi malih anggannyané taler sampun maprakanti sareng samian LPD ring Bali, sajeroning nincapang ayayanipun majeng krama, mawinan LPD prasida masaing sareng lembaga keuangan sané siosan. BKS LPD kasarengin LPD sajebag Bali taler jagi midabdabin kawéntenan dana penjamin simpanan, mawinan krama sayan akéh nglaksanayang simpan pinjam ring LPD. Tentu, konsep kita memang dari awal bersaing dan bersanding. Ya, artinya tentu, dengan kepercayaan krama Bali, dengan lembaga keuangannya, saya kira tidak terlalu khawatir lah dengan apa yang terjadi di lapangan, termasuk dengan bunga dan sebagainya. Karena memang ini kan miliknya, nanti akan dikembalikan juga keuntungannya untuk masyarakatnya sendiri. Artinya, kalaupun ada lembaga keuangan lain di luar kita yang memberikan bunga yang relatif lebih rendah, tentu ini adalah, apa namanya, tantangan kita juga bagaimana menyadarkan krama itu agar memanfaatkan jasanya di LPD. Cendikiawan ngwewehin LPD pinaka lembaga duén krama, mawinan sampunang kantos ajerih nglaksanayang kredit usaha ring LPD. Yana, Balci.